Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, дьэ бу туманнаах күммүт эмиэ, бу кыһыннарбыт эмиэ тиийэн кэллилэр. Эһигини кытта биһиги Свинобоевтар дьиэ кэргэттэрэ кыттыһабыт ол курдук эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэриини эһиги көрөҕүт. Онтон биһиги бүгүн эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрибитигэр эмиэ ураты дьарыктаах, биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр биллэр, көстөр дьону кытта билсээри олоробут. Дьэ, дьиэ кэргэн олоҕун, куонкуруска кыттыытын, олоххо көхтөөх кыттыыларын туһунан биһиги бүгүн биэриибитигэр эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон биһигинни биир эйгэҕэ буолуҥ. Эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Дьэ чаастан ордук биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан өссө төгүл санатабыт. Эһиги биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххытына суруйан ыытаргытын умнумаҥ диэммит санатабыт. Бүгүн биһиэхэ Россия үтүөлээх, ону тэҥэ Саха Республикатын народнай артыыстара Изабелла Васильевна уонна Анатолий Павлович Николаевтар ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон ахсынньы ыйбыт номнуо ортолосто, дьэ хаҥа дьылбытыгар, саҥа сылбытыгар үктэнэрбит чугаһаатар чугаһыыр. Дьэ эһиэхэ хайдаҕый? Бэлэмнэнии номнуо хаҕаланна дуу, хайдаҕый? Күүскэ буллаҕа дии. Саҥа дьэ туохтаан эрэбит, холкутуйан эрэбит. Бу күннэргэ Изабелла биир түмүк сааһын бэлитээбиппит. Онон Аллах бенефис турбута. Ол бэлэмигэр оттон бириэмэ онно барбыта. Батан билигин дьэ хаҥа уоскуйан эрэбит. Бэһис алтыска, бу бэсигэр алтыгар театрга бенефис көрдөрбүппүт көрөөччүлэрбитигэр. Ол идеята туран буоллаҕына бу театрбытыгар уонна көрөөччүлэрбитигэр дьоммутугар сэргэбитигэр бу Ньукулаевтар махталлара диэн. Махталлара. Оннук бэйэ буолла. Махтаныахха наада буолла. Биоһун, биоһун, биоһун биир сыл биир сиргэ үлэлиигин. Биоһун сыл ол бэйэҥ бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ буотах, театрга үлэлээбит дьонноруҥ, сэргэлэриҥ олору кытта бииргэ эн мин да сиэн кэллэхпит. Көрөөччү махтал киһи диэн буолбут. Эбдьэттон Изабелла Васильевна түгэнэн туһанан биһи эҕэрдэлиибит эйигин ха шөйдүк ааспыт дьэтэрээһин аха дьэттон бэйэҥ төһө долгуйан төһө бу дуоһуйуну ыллыҥ хайдах ааста Дуоһуйуну ыллым диэн ото туох артыыс быһыытынан оо дьэ өссө биирдэ оонньообут киһи диэн баҕарбатыҥ ханна эрэ ханнык эрэ отрывокка ханнык эрэ туохха кыратык тугу эрэ не дотянул не доиграл диэбит курдук эттэххэ онон хайда эрэ о дьэ өссө биирдэ шанс паара буолар киһи туох диэбит оннук били профессиябыт оннук да быһыылаах хаһан баара спектакль оонньоон бараммыт эмиэ оннук же буолар премьера им буоллаҕына Хадыгына ууче. Арын оннук оонньоотох, оонньоотох. Киинэ курдук буллаа дии Оннук аа. Ким Изабелла репертуара наһаа киэҥ халыҥ ол курдук арҕаа дойду улахан классиктара бараллара, нуучча классиктара бараллара, саха классиктара бараллара киэҥ репертуар. Оҕолон холоту бенефис диэни оҥорорго киниэхэ онно репертуара олох холкутук оҥоһуллар дьыала этэ, ол иһин онно оҥорбуппут. биир спектаклинан буотах. Бу артыыска бу биоһон биир сыл театрга үлэтин хайдары барытын арыйар курдук гына. Ол ата героиня да буолар, комедийнай да туох оонньуу, сатирическай да хабааннаах туох оонньуу бардыгар амплуата киэҥ. Дьэккен бу дьиэ кэргэнинэн театрга үлэлиир буолхат. Уостан артыыс идэлээх буолла Бу иккиэн тутуспутуна сылдьар хайдах эбит? Дьиэҕитигэр бииргэ олоххут барыта театр дуу хайдах хайдах көрөҕүт бэҕит? Ким билэр хайда эбитэ буолла. Бириэмэн бириэмэн аһа түргэнник ааһар эбит. Биирдэ биирдэ уһуктубуппут хайыы 75 76 буолбут эбит. Оо, кырдьык даҕаны диэх курдук киһи соһуйар. Онтон ол ол биоһон биоһон төрдүс сылбыта. Ону хайдара син би бэҕэһээн курдук. Оннук туох даҕаны Лампа телин курдук олох түргэнник ааһар эбит. Олох наа түргэнник ааһар. Тоҕо диэтэххэ биир үлэбэ хамнаспыт оннук бол. Хаҥаттан хаҥа. Хаҥаттан хаҥа. Хаҥаттан хаҥа туох эрэ айымньы, саҥаттан саҥа материал. Ол быһыытынан туран буоллаҕына. Олох бириэмэ биллибэккэ ааһар. Оннук. Кэлэн иһэр, кэлэн иһэр бииттэн Кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Аха. Бу оттон эһиги видеоҕытын көрөбүт, биһиги күөх экраҥҥа. Бу Анатолий Павловичтаах Изабелла Васильевна иккиэн бэйэлэрин театрдарыгар баар хосторо дибат да. Дьэ оттон олох бэйэтэ туспа эйгэлээх, дьиэ курдук быһалаах. Маннык бэ Киһи үлэлиир сирэ эмиэ киниэхэ бу сынньалаҥы биэриэхтээх буоллаҕа дии. Манна хаартыскалар эҥин мунньаҕыт. Боҕолорбун оҥорон биэрбит. Бу сылын аайы Саҥа дьылга туох календарь оҥорор эбиккит дьиэ кэргэҥҥит? Бу ханна кэпсээбитим. Сыл аайы, сыл аайы календарь. 12 сылтан саҕалаабыппыт. 12 сылтан саҕалаабыппыт. Онтон онно хайда эрэ туох курдук били Өйдөбүнньүк. Сылтан сыл баран иһэр интэриэһинэй. Интэриэһинэй. Оҕолоруҥ улааталлара, сиэннэриҥ улаатан улаатан хайда уманньыктан буурду улаатан диэллэр үчүгэй көрөргө. Эмиэ түргэн баайтык улааталлар. Олон наһаа түргэн улааталлар. Наһаа түргэн. Аны уонна оҕолоргор бэлэхтиигин. Ой, барыларыгар буоллаҕа дии. Биэс биэс түөр копиянан оҥорон барылара биирaan. Себоттон дьэ Изабелла Васильевна иһин биир киһи туох диэн этэллэр диэ киһи кэргэнэ бу эйигин өйдүүр, өйүүр, эйигин бу бартыгар тэҥҥэ дьаһыйдьаан, эйиэхэ өйөбүл буоллаҕына бу киһи үлэтэ өссө таһаарыылаах буолар диэннэр. Дьэ Анатолий Павлович өйөбүлэ эйиэхэ улахан буолуо дии. Улахан, олох улахан. Киһи этэ да бар. Бу юбилейбин чай үксүн кини оҥордо. Кини идеятынан да, кини тугунан аһын үөлүн тэрээһинэ, туох бултаһын бүтүнү аһа булчут буолаата, булчут. Ине бүтүнү ол ол оннугу билин натуральный барты. Куобах була куобах, таба була таба, тайах була тайах диэбит уонна балыга эмиэ бартоннук. Дьоммутун олох дьэ Туох эбит бу 54 сыл диэн. Били туох туох баар дии. Анекдот курдук. Хасыада хасыада турбутум кини киһи турбутум кини диэби курдук. Биһиэх тоҕо оннук хуо курдук. Тоҕо диэтэххэ бу театр үлэтэ диэн дьикти буолар эбит. Дьикти буолар эбит. Ол быһыытынан хайдары барыта үчүгэй баайтык баран иһэр курдук баран иһэр уонна биир үлэҕэ үлэлиир биир хайысха үлэ ордук бу культура искусство үлэтигэр үлэлиир дьиэ кэргэттэргэ ити наһаа туһалаах быһыылаах иккиэн биир буоллахтарына Оннуга. онтон биирдэрэ атын буоллаҕына баҕар кыратык туохтаах буолуон сөп. Хайда эрэ күнүүлэһиилэр да баар буолуохтарын сөп. Оны хайа эр киһи сөбүлүөҕэй испектакль көрө барбытарай кини кэргэнин ханнык эрэ киһи хыллаан ууран киирэн бардаҕына. Ора бу ата онно да суолга ыйдаан барар этибит. Иккигэ барар этибит. Икки маалы суох. Ойоҕо оһуох болар буллар. Онто кини Эмиэ атын бригадагын Холобур именно туораттан холобур биирдэрэ туораттан буоллаан эбэһэтиннэ бу ол киһи биитэр кыыс аймах эбэһэтиннэ культура искусство кистэлэҥнэрин барытын өйдүүр буолуохта. Оччоҕуна кинилэр олохторо уһун буолуон сөп. Оннук, оннук. Бэйэ-бэйэлэрин өйдөөр буолуохтарын наада. Ото дьэ оҕолор сиэннэр тустарынан кэпсиэххэ. Оҕолор буоллаҕына, конечно, улахан кыыс оһуоба туох били дьахха эрдэ самостоятельный буолбута. Дьахха биһи хас класстан булу подросток эрдэҕинэ буолла өссө кыра. Ахса сиэн кылааска ырыттаҕына. Школа үөрэнэр биһи буоллаҕына инне кварталга ханнары түгэх хонно олоробут 17 квартал. Ону бэйэтэ бэйэтэ Хомунан бэйэтэ аһаан туохтаан барар этэ өссө дьиэтин көрөр. Бу ханаан көрдөххө акаары да дьоннор өйөппүт. Оһоха. Ыйынан суруллуу барабыт. Оҕобутугар ол ахсыска үөрэнэр оҕоҕо туран буоллаҕына холодильникка аһын астаан хаалларан ол аһын астаан хааллараҕын. Кэлбиппит туран буоллаҕына ый буолан баран кэлбиппит. Ахсыс класска үөрэнэр оҕо. Ый буолан буй буолан баран кэлбитин холодильник кубус кураанах. Хайан оту кэннигэ айдат олордун ээ бил одноклассниктарым уонна бу ким ким саргыта аргы диэн подругалар. Онту онтугам күллэрэн биэрэн бу бу акарлар буотах бу ахсыска үөрэнэр оҕону соҕотохтуу хаалларым бар. Оҕоҕо эрэнии буолуо диэ. Ол гын баран эрэнии диэн буолбатах. Диэмэтэгин олох онноннук этэ. Онно улаханнык туох буоллаҕа дии. Урукку олох, сэбиэскэй саҕанааҕы олох. Ол туга бээтин онно хайысхата быһыылаах этэ. Өйдөбүл оннук быһыылаах этэ. Биирдэ уонна мен көҥүлэтиэх курдук маннык туохтаабыт мен кыра оҕолоохпун. Оҕом кити кыра буоллаа дии. Хайыбын да хаалабын да оҕобун кытта. Ону очон театртан бар диэбит. Эппэппин ким оннук руководитель эппэ. Буолан бар очо барар буоллаан дии. Бар олороҥу дьаатыгар оҕоҕутун көрүҥ ээ дии. Бу артыстаан эми тохтойдун. Отто оҕолор туох идэлээхтэри баҕар эһигини артыыс Улахан кыыс буоллаҕына Санкт-Петербургская институт советской торговли диэн баар үрдээх престижный наһаа мээнэ киирбэт этэ. Математиктар икки бу папаларын батанда. Кими ханнаа математика кэлиэ уохпалла. Онон буоллаҕына туох баҕайылар аха уот учуот чааһыгар баҕас кыра кыыс буола стоматолог быраас. Туох дьикти. Бу ол саҕана бу туох культура үлэһиттэрэ театр үлэһиттэр хамнастара наһаа кыра этэ. Наһаа кыра этэ. Киһи киһи кэпсээх хамнастаахтар. Ол иһин туран буола били хамнастан хамнаска нэһиилэ тиийэр быһылаат, ону оҕо көрө буоллаҕа. Ол иһин туран буолла аны улахан кыыс билэппитэ. Мама, папа, мин эһиги курдук маннык туох олох олоруохпун баҕарбаппын диэбит. Кыра хамнастаах. Интириэнэй буотта бу. Уонна ол Отто көрө харыттаҕа дебат, биле харыттаҕа. Отто кыра кыыс туран буоллаҕына бу икки тыһанча иккилэри туоххалаарылар комиссия кэлэһэлибитэ бэйэбит педагогтар бу шепкиннэр уонна оҕом онуску үөрэнэртэ ону туран буоллаҕына э тохсуску үөрэнэртэ ону экзамена хуолаар гыммыттара ыраах арааҕын наһаа туох яркай баай оҕо ону туран аккаастаммыта мин бардахпытына мама папа эһини ким көрөр харайар диэн ол кыра кыыспыт ол курдук барбатаа уонна манна Дьокуускайга үөрэммитэ эптуа Кини дьоллоотоҕо дибиитини эһээ эбээ оҥорон Дьоттон оҕолордооҕор сиэннэр минигэстэр дииллэр уонна тобу биирдэ кэпсэтиибитигэр Изабелла Васильевна тэн турардаҕа Анатолий Павлович олох сиэннэринэн олорор аха саамай кинилэри атаахтатан буортулааччы Анатолий Павлович күннээҕи олоххут дьэ сиэннэргитинэн ааһар сиэннэрбитинэн итиннэ туох биһиги хайда эрэ дьикти баайтык ииппиппит, онтукпут охсуулаах буолуох курдук. Дьоппуоннары кэпсииллэр этэ. Дьоппуоннар оҕолорун олох мөхпөттөр диэн. Тугу гыннылар да барыта үчүгэй диэн. Аллаттахтарынан тутуктаабаттар диэн. Биһиги эмиэ ол курдук ииппиппит. Ол курдук ииппиппит. Онтон улахан кыыс кыра эрдэҕиттэн хайдах эрэ кэлэр барар туохтуур этэ ол курдук буолбута. Онтон кыра кыыс туран буоллаҕына кыра кыыс туран буоллаҕына быраас буоллаҕа дии. Үлэтиттэн күн бокуо күнү быһа үлэлээх курдук буолар оннук. Атаахтык атаахтык иитиллибит оҕолор биирдэ даҕаны күргүйдээбэтэхпит даҕаны. Атаахтык иитиллибиттэрэ. Сиэннэрбит эмиэ оннуктар. Оны кэнди атахха баҕар ити баҕар тугу эрэ кыыспыппыт буолуо диэх курдук буолар. Үчүгэй оҕо сааһы бэлэхтиир буолар. Үчүгэй оҕо сааһы саас буолар. Үтүө өйдөбүллээх. Наар имэрийэ томоруйа хыллаҕын оннук. Наа төйдөр буолла. Дьоллорун кинилэр, холобур кинилэр баар буоланнар да биһиги бу сеттуон алтыбы сеттуон бес буоллаҕа дии. Кинилэр уохтара буолла баҕар эрдэ харкын аалыахпыт этэ Оннуга, оннук. Инде биини дьоллуһулларды буллахтара. Чүй байтык оттон махталлаах эрэ буолан улааттыннар буоллаабат да кэнники үтүө өйдөбүлү бу биһигэ бэлээх эбит биһиэхэ бэлэхтээбиттэрэ диэннэр. Дөрүгэр баҕас хаалбыт буолуохтаах. Отто бу киһи бэйэтин син биир кыра даҕаны түгэннэринэн, үтүө түгэннэринэн хайдары үөрдэ көтүтэ сылдьар. Анатолий Павлович Изабелла Васильевнаны дэ хайдах үөрдэргин сөбүлүүгүнүй? Хайдах үөрдэргин сөбүлүүгүнүй? Оо, дьэ, үөрдэр туһунан толкуй суох буолааччы. Холобура миэнэ били сүүрбэ кыһыл театры халайдаҕым дииннэ гынан мын турам хороҕор эрдэ кэлэҕин. Ону төһө кыалларынан холобур кини хой кэлэр. уонтан кэннэ кэлэ куруук репертуарын артыыска буолан куруук спектакльга кыттар. Ону холобур кэллэҕинэ кэлэргэр хайаан даҕаны били һылайан кэлэр, онно туран буоллаҕына остуолу үчүгэйдик тардыахха наада диэн. Сервировката аһылыга. Ресторан көрдүк. Өстөөн була кэлэн баран остуол барыта үчүгэй тардыллан турар бу сразу хараҕа дьэргэс гына Кини үөрэр, ол үөрбүтэ миэхэ бериллэр, мин эмиэ онтукпутун наһаа астынабын уонна онно куруук бара турар. Аныскы өссө кыһаллабын диэн. Өссө кыһаллаҕа. Өссө үөрдэр, өссө кыһаллаҕа. Ата бу үтүө түгэнинэн эмиэ үөрдүбүккүн дии. Эн бэйэҥ дьайыыгыттан ким эрэ үөрэр буоллаҕына наһаа чэпчиигинэ. Наһаа чэпчиигинэ. Ийэм барахан этэр этэ. Ол ийэм эппитэ миэхэ программа программа курдук программа курдук хаалбыт. Дьэ оҕом эрэ буолларгын дьон дьон ордуур олоҕум сырбат буоллар диэн. Дьон тэҥ олорор дьон тэҥ олор диэн. Өскөтүн эйигиттэн туох эмит туохтуур буолтуох чорбойор буоллаҕына онтуккун дьоҥҥун кытта үллэстэс диэн үлэһин. Үчүгэй сүбэ дии. Ол миэхэ халаан албыт. Инньэ гынаммын Ороон мээхибиттэн мөҥүллэбин, туом ордуктаах чорбохтоох буоллахпына, ким да кэлэ аймахтарын да буолу барыта ыһа-тоҕо ыһыллар. Байанайгыттан даҕаны. Театрга дьире соуоттарым аччыктара буолуо Эдэрдэр, конечно, аччыктар. Раза хабатыам Ол оннук халаалбыт оннук бара турар. Бара турар бара. Бу уолалаах бу сиэннэрбэр үмүөтү бериллэрэ буоллар диэн баҕа бар. Оттон Анатолий Павлович кэсээбэккэ олорор, Изабелла Васильевна оттон бу Аха, бенефиһынан үтүө бэлэх оҥорбуккун. Үөрдүбүккүн кэпсээбэккэ олороҕун диэ. Туох буолла? Биһиэхэ кэбээйигэ андатар наһаа элбэх. Просто олох. Бу. Үөрэн кэтэн. Андатар бар. Саҕынньах. Кэбээйи киһитэ элбэх андатардаах, көллөрдөөх киһитин эмээхинин бу улахан үбүлүөйүгэр андаатарынан саҕынньа уонна ол суобал курдук тугуту бэлэхтиэххэ Анаан минээн тиктэрдигит. Анаан минээн мииттэн кистээн тиктэрем. Арай биирдэ этэ саха булка бара дьаар эрэ туохха диибин. Онон премьерка ыҥырбыттар диэбитин наһаа соһуйдум. Туох премьерка тиэби. Оны хаҥыйаҕын ээхэ кастаабытым дии. Уйдуҥ аҕай. Уомсуйа Киирдигэ. Өйдөбүл буолан хаалар буоллаа диэбат да. Биһиги Хаха дьоно хахабыт сирин кини тугуттан таҥныахтаахпыт, түүлээҕинэн таҥныахтаахпыт. Кини бу киниэхэ аһылыгынан, киниэхэ кэлэр барар булдунан бигэ аһыахтаах буоллахпыт. Оччоҕуна доруобай буолуохпут этэ буолуо. Билигин сахам ситтэрэ не дииллэр. Оннук бат. Оннук ээ. Бэҕэ дойдугут аһын аһааҥ. Оннук. Бэҕэ дойдугут дойдугут түүлээҕинэн таҥнын сабылыныҥ диэн. Бэйэбитигэр чугас буолла. Отунан маһынан эмтэниҥ диэн. Оннук. Оччоҕо уйаҕа туһуоҕа диэн. Бэйэбит сахабыт сирин айылҕатын күүһүн ылыаххайын диэн дии. Ол ата сахалыы олоруохха наада диэн. Наһаа үчүгэй сүбэлэр дии. Өссө туох сүбэлээххинэн Дьиэ кэргэн Маары билиэн Ариан эппитиҥ диэн бултуур эбиккин диэн. Биһиги биһиги ол өлөрө-өһөрө диэн барбаппыт. Холобур, бардахпытына эбэһээтиннэ чэ былааннаах бараҕын. Уончалыы кустаах буоллубут да бүттэ, тохтуубут диэн. Ол уончалыы куһу эн биир күн дуу, икки күн дуу бултаатыҥ да тохтуугун. Уонна ыппаххын да хайаабаххын да. Тоҕо диэтэххэ, саха хаха иэр оннук. Эн күннээҕи аскын буллуҥ даҕаны тоҕо эби өлөрүөхтээххин, өһөрүөхтээххин. Атын дьоннуга аһатындар уонна төрүү кэлэр көтөрү көрөн толордоххо туох буоллаҕа дии. Минньигэ сиэдэрэй буоллаҕа дии. Айылҕаны харыстыахха наада. Оннук. Ордук саас уу хаас наһаа үчүгэр. Хайдары бу кыһыны быһа бу хайдары маннык дөйбү курдук хиллэн бараҥҥын айылҕаҕа тахсаҥҥын айылҕа халгынтан халгынтан түүҥҥү чыычаах ырыата туох баара барыта олох ынырыктаах туоҕа энергия. Онтон кэлэргэр олох атын киһи буолаҕын. Наһаа үчүгэй. Ону үрдүк эрэ киһи билэр диэ. Эмээхин манна көрбөххүҥ эмээхиҥ тулу уҥуорунан көрөһүллэр буолар. Амаду. Ол курдук, ол курдук хайда эрэ иитиллэн кэлэҕин өптө, энергиялэнэн кэлэҕин. Онно тугур оҥоруоххун баа уонна онно иһиллэҥҥин идиэлэр бөҕө үөскүүллэр. Мэн эһэллибэххин. Бу ордук ити творчество, искусство дьоннорор. Эбэһээтиннэ онно Итинник айылҕаҕа таҕыстаххына туох эрэ үчүгэй баһанаҕалар үөскүүллэр. Оннука. Оннук. Дьэ, биһиги биэрибит ото дьиэ кэргэн аналлаах буолан биһиги бу эдэр ыалларга эмиэ сүбэ-ама курдук эһиттэн истиэхпитин баҕарабыт. Изабелла Васильевна ыал ийэтэ, бэйэтэ бу үйэҥ аарыттан бииргэ олорбут ыал буоллаххыт Биһичэ биир үчүгэйэ диэн кини кыыһырдаҕына мин олох Баарым хуоҕум биллибэт. Ньимийэн хаалабын. Саһан хаалар. Саһан иһэн хаалабын. Онтон эрэ аҥар хараҕа көстөр. Күлэн эттэххэ оннук курдук аха. Уонна хаһан даҕаны киниэ наоборот тохтааммын дуу, этээммин дуу, бэйэбин биллэрэн дуу тохта. Хоҕолох хаһан даҕаны. Утарыласпаппыт. Утарыласпаппыт. Конечно, сөбүлээбэт иһин тохторун биир баар буолаллар буолла. Наһалаан эрэр дуу диэммин. Ол гынан баран Көдьүөн туохта били хылаатын хороҕо мииннэн таһарар быһыылаах. Дии ханаама эмиэ кэлэр. Ол да гыннар охсуспуппут этиспиппит суох. Суох. Олох хайда эрэ Бастаан билсиһэргитигэр им баара буолуо дии. Бастаан билсиһэргитигэр. Э, хуох улахан оннук айылаах туох. Кыра күн үлэһэн им баара дуоҕа ду. Миигин наар ыйыталлар. Бачча кыраһыабай дьаадьаны отто күнүлээбитиҥ аҕай буолуо дииллэр. Ол туһунан толкуй буолата. Оннук тохтоотаан мен хайдары. Туох этэ? Билэбин. Интириэһинэй баайта хайдары. Интириэргиллэр этэ. Били Э бэйэҕиттэн эрэнии улахана Дьылҕа хаан курдук көптө. Олох дьонуттан да хайат туохта да ыйыппакка даҕаны холобур мин туохпутугар хайыҥ уоппускаҕа каникулбутугар бэйэм мына тигинээн тиийдэһам дии. Ону оҕонньордоох ордук оҕонньор наһаа соһуйбута хайдах уу дьэ эдэрдэр эдэрдэр наһаа тутуох буолаллар эбит диэх курдук онно өйдөбүл үөскээбит этэ. Хайдах этийдик батыһан кэлэрий Москваттан иин диэн. Изабын кытта тиийдэҕим дии. Уонна туохтан били тоҕо билээбэтэҕэ диэн били үөрэҕин быраҕыы диэн миигин. Кэргэннэннэҕинэ чэ оҕолоннуо хайыы үрэҕин баран оннук кинин наһаа баҕаран туран чэйдаатан баҕаран туран артыыс үөрээ барбыта уонна ханна баарый диэн өрүһүн хайда эрэ хайыылар Сүрэххит хайхаһан оҕонньор барахан туохтуур эбит этэ. Биһи бастакы паарабыт. Бастаан биһи оҕоломмуппут студияҕа. Оҕонньор интеллигентный бай оҕонньор. Эбдетте бириэмэбит. Үйдах бай оҕонньор. Хаалла. Кини кэпсэтэ олоруох курдук. Аны Кэлэн ыдьытаабыкытыгар махтал. Баҕата кыыһа атын профессиялаах киһи таххыан баҕарар быылаах. Артыыска эрэ таххыма диэн. Ол саҕана ити артыыстар эйдээхтэр Махтанабыт. Махтанабыт Завела Васильевна, Анатолий Павлович кэлэн ыалдьытаабыкытыгар. Биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэ хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Угуйукпут номнуо ааһа оҕуста, биһиги биэриибит иккис түһүмэҕигэр үктэнэбит. Диэттон ханнык баҕарар дьиэ кэргэн ситиһиитэ бу биир киһи эрэ ситиһиитэ буолбатах, бүттүүн дьиэ кэргэн ситиһиитэ буоларын биһиги санатан тураммыт, салгыы биһиги биэриибитигэр Аввакумовтар дьиэ кэргэни көрсөбүт. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, наһаа үчүгэй Элбэх оҕолоох диэн. оҕолордоох, оннуттан бу курдук истиҥ саха ыала кэлбиккитигэр махтанабыт бастатан туран, оннуттан Дьиэ кэргэн туһунан ханна билсэн ыал буолбуккутуй, Лилия, хаһан төрүттэммитэй? Биһи ыаллар, Авакумовтар ыаллар Чурапчыттан төрүттээхпит. Чурапчыга, Чурапчыга билсиһэн, Чурапчыттан туох Канаттанан. Аха, туйахтанан, тирэхтэнэн билигин куоракка олоробут. Аха, түөрт оҕолоохпут. Бэйэбит буллаҕына оттон дьарыгырарбыт диэн мин урбаанньык быһыытынан студия үлэлэтэбин. Онно кэргэмминээн ити хаһаайыстыбаннай өттүтүн кэргэним көрөр-истэр. Били ремонун, онтукатын, мантыкатын иккиэн бу улахан кыыспынан үлэлиибит. Онтон бу орто кыыспыт была улахан кыыспыт Ангелина финансово-экономическай институт бүтэрбитэ. Билигин булаҕына пирамидаҕа үлэлиир бухгалтерынан үлэлиир. Геометрия. Иккис кыыспыт Аюрана. Биһи Аюрана эмиэ дьаһамы биһи дьиэ кэргэҥҥэ тутаах киһибит. Дьиэбит, уоппут, оҕо көрүүтэ көбө ама өттүтүнэн барыта Аюрана көмөлөһөр. Биһи Аюрана буллаҕына я туох ханнык үөрэххит? Экономический институт. Якутский гуманитарный колледж юридической үөрэнээччи. Студент. Уонна дьэ икки мунну бүөтлэрэ. Мунну бүөтэ Айхан Абукубов бастакы класска үөрэнэр, Даяна уһуйаан иитиллээччитэ. Аҕабыт буоллаҕына ото бэйэтэ үлэлээх, бэйэтэ кэпсиэҕэ. Бэйэтиттэн ыйытыахха дьара Айтал ыал аҕа баһылыга. Аха. Бэйэҥ тускунан кэпсээ. Чурапчыттан сылдьаҕын? Бэйэм төрдүм Чурапчы. Муну кора кииппиттин, муну хас уонча сыл буолла буолла. Баһахалаан тэххэ уонча сыл буолла. Бэйэм буллаҕына идэм геодезиспын, туохха тутууга үлэлиибин. Ола тутуугун аҕаны? Боростуойдук кылгастык кэпсээтэххинэ, дьиэ быһыытын таһаатын көрөн биэрэбин туохтук. Тун туха проекты ирденерин гына. Эппиэттиир дуу, эппиэттээбэт дуу диэҥҥин. Көрөн берем. Улахан дьиэлэри. Блин, үлэлиир сирим туха үлэлиибит. Грязка үлэлиибит. Второй второй очередь үлэлиибит. Улахан тутуу үчүн тэтиэр үлэлиигин. Аха. Наһаа үчүгэй эбит. Сэбдьоттон биһи бу эһиги дьарыккыт туһунан кэпсэтиэххэйиҥ. Бу дьиэ кэргэнинэн үлэлиир урбаанньыт дьиэ кэргэн барыта түмсэн биир ханааттан маннык айыллан таҕыстаҕа дии. Дьэ туох ханааттан бу айыллан таҕыста бу эһиги дьарыктанар дьарыккыт? Мин бэйэм былаана идэбинэн хореографпын. Оҕолору дьарыктыыбын. Онно киһи этинэн, хаанынан били чугас булла дии. Ол миэхэ ол иһин былаана били тренер өттүтүнэн эмиэ били эрдэ бастаан студиям хоҕардаҕына бэйэм как любитель үлэлиир этим. Онтон устунан буллаҕына кэлин бу улахан кыспыт оскуоланы бүтэрэрин хаҕана оҕобут дьарыгын бырахпатын, индиэммит сискэ туһалаах дьарык баар буоллун диэн аэростречинг диэнинэн үлүһүйбүппүт. Онно сөптөөх били бэйэбитигэр биһи дьиэгэр биһиэхэ былаана били сөптөөх дьарык уһуох курдук этэ. Ол иһин бэйэбит арыйбыппыт. Оҕобут дьарыктаннын диэн, онно оҕобут онно тренердаан, үлэлэнэн, хамнастанан уже опыттаах тренер буола сылдьар. Онно оттон бастаан бэйэбит оннук кыра туох курдук дьарыктаммыппыт билигин булаана хайдан киирэн барбыта. Кыраттан хаҕаланнаҕа дии, кыра хардыылартан. Уонна ото бу туохпутугар студиябытыгар били кыра оҕолор эмиэ дьарыктаналлар. Ону ол дьарыктанарбытыгар була төһүн биир били видеоҕа, фотоҕа хайаан били куйаар хитимигэр таһаарыахха наада. Онно буланы бу оҕолордоох буоламмын. Оҕолор видео оҥоро, ким видео оҥорооччу, ким оҕо көрөөччү, ким дьарыктааччы, ким ремонт оҥорооччу диэн ол иһин били дьиэ кэргэн барыта киирсэр. Ону хайда эрэ бэйэбитин түбэр курдук. Ону биир интэриэстээх буоламмыт син хайда эрэ били быыт эрэ буотах били тугу аһыыбыт тугу сиибит эрэ диэн буолбатах ханна барабыт эрэ диэн буолбатах дьэ бу бары биир интэриэстээх бары биир туохтаах сыаллаах соруктаах үлэлиирбит оттон ыалы түбэр Сэбдьэ Ангелина эйтэн ыйытыахха хас сааскыттан бу үҥкүүнэн дьарыктанан билигин бэйэҥ уже номнуо дьону дьарыктыыгын Үҥкүүнэн кыра эрдэхпиттэн дьарыктаммытым. Ийэм то хореограф буолан, кинини кытта тэҥҥэ сылдьан үҥкүүлэспитим, хайаабытым. Оскуолабын бүтэрэрим хаҕана тренердаан барбытым. Онтон уже бэйэм үөрэхпин бүтэрэн, хайаан, билигин бухгалтерынан үлэлии-үлэлиибин. Кэһээлик баран дьарык ыытабын. Эбии. Аа, үчүгэй Төһө астынаҕын, үлэҕиттэн туох хайдах дуоһуйууну ылаҕын? Дьону дьарыктаатаххына дуу, бэйэҥ дьарыктаннаххына дуу, ордук хайата эйиэхэ чугас курдугуй? Дьарык кэннэ хайааччыбыт, чубайт хынньанааччыбыт, онно дьоннорум астынан баралларын аһаамы сөбүлээбитим ол бар. Махтаналлар. Махтаналлар, үчүгэй бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэбит. Хаартысканы көрдөхпүнэ ити быаҕа ыйанаҕыта. Ити туһунан билигин кэнники хайда эрэ элбээтэ курдук ти рестрейшн диэн аты киһи да тыла нэһиилэ оҕоллар диэккэ Быаҕа янныы диэн Ити көрүҥ туһунан кэссиэххэ кини туһата туохха итиннэ улахан туохха болҕомтону уураҕатый? Мин бэйэм сиһим игин ыалдьар буолан дьарыктан хаалаабытым. Уонна оннук доруобуйа өттүнэн хайыыбыт дьарыктыыбыт бастаан туран. Онно ыйанарбытыгар игин сиспит маннык бэйэбит жыйааммытынан тардыстан биэрэр. Онно ким олорор үлэлээх, компьютеринер олорор им буллаххытына, тоох олус туһалаах им болар. Очону итиннэ ордук били холобура систэригэр арый кыһалҕалаах ин дьоннор иһэ очону кэлэллэр да. Протрузиялаах Ага, как раз тох Доруобуйаларыгар көмөлөһүннэрээрилэр. Холобура, очоҥоно хамсаммат, үлэлээх, олорор игин үлэлээх дьоннор сылдьаллар Очо бу кырачаан кыыс Даянушка оло бэйэн оҕон курдук эбит. Олорор, наһаа үчүгэйдик. Эдьиий оҕото быһылаах. Көрсүбэтэхпит ыраат, арый ыраатан хайыы ахтыбыт буолуо. Эдьиийин суохтаан ити. Ата биһи биэри паар буолан буонна Ахтылҕаннарын таһааран. Айурана, дьэ бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Тугунан дьарыктанаҕын? Үөрэҕин таһынан. Үөрэҕим таһынан уруһуйтааччым. Ата бу билигин холобура студенткаҕын. Студенткаҕын уонна бу дьиэ кэргэнинэн урбаан эйгэтигэр эн көмөҥ туохха? Тугунан көмөлөһөҕүн төрөппүттэргэр? Оҕолорбун көрөбүн. Туох Видеоны устаачыгын да? Видеоны устаҕын да? Хороккутугар мамаҕа көмөлөһөөччү маһа студияҕа игин тиийдэхпинэ. Ото бэйэҥ дьарыктанаҕын ду? Хоох. Бэҕэ яммаккын. Хоох. Ну, Үҥкүлүүгүн ду? Пока наадатын көрбөппүн диир. Сиһим ыадьыбат дьэ. Ата туох идэҕэ үөрэнэ сылдьааны билин? Билигин юридическайга иккис курс буоллум. Девятый кэнниттэн киирбитим. Юрист буолаан да чоно? Ага. Ханнык идэҕэ талаҥҥын баһылыаххын баҕараҕын? Хайысхатын ханныгы талаарына? Нотариус буолуохпун баҕарабын. Докумуон өттүтүгэр диэ. Биһиги Сахам сиригэр кырдьык докумены хатаабат дьоннор элбэхпит. Хаастаахтартан тем более буолуохтаах биһиги курдук көлүөнэҕиттэн хайатар даҕаны Бир наадалаах наадалаах идэ буоллаҕа дьэ. Чара кырачаан уолбут Айхан үтүө күнүнэн. Микрофон. Аха, Мэр Айханга микрофонна биэдэхин. Мэр Айхан сааһын хаһый? Сааһын хаһый Айхан? Эттэ. Эттэ хааста. Бастыы кылааска yönнәнде хача. Бастакы. Уонна бу бэйэҥ үөрэх таһынан тугунан дьарыктанаҕыный, ханна сылдьаҕыный, куруһуоктарга? Ола аҕатын курдук эбит. Күүтүлээх уол буолуо дии. Икки кыыс кэнниттэн уол, онтон Мамаҕа студияҕа дьарыктанаҕын да Айхан? Мамаҕа студияҕа дьарыктанабын. Аамай тугу сөбүлүүгүн? Музыкальнай школаҕа сылдьабын, оскуолаҕа сылдьабын, икки оскуолаҕа сылдьабын. Икки оскуолаҕа сылдьар эбит. Музыкальныйга сылдьар да? Школа искусства. Тугунан дьарыктанар? Тугунан дьарыктанаҕын? Инструмент домбра. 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 Эти казахстанская тохта. Дом, домбра не хайда те. Ата итини ханна төрүттээҕин бэйэм да билбэппин. Ити школа искусств туоххатай бэйэбин кытта сылдьан инник бэйэтэ интириһиргэн киирбитэ аха Домбра. Ага. Эрэ кырачаан кыыс Даянушка. Сахалыы хаҥарар. Уһуйааҥҥа сылдьар, кини хаамай улахан көмөтө ол буолуо. Ахтылханын таһаардын. Дьоттон дьиэ кэргэнинэн хайдах инньанаргытын сөбүлүүгүт эһиги ыаллар? Дьоттон үлэ быыһыгар бары бу бииргэ сылдьар эбиккит, бэйэ-бэйэҕитигэр улахан көмө буолар эбиккит, дьоннортон эһиги сынньалаҥҥыт хайдах ааһарый? Ким кэпсиэн баара, бэйэм кэпсиибин дөйү. Аҕаттан ыйытыахача. Бии ыаллар хаама хынньарабыт диэтэ дьиэбитэ киэһэ үксүн мунньустан баран хынньарабыт хаама хынньарабыт ол баар. Но улахан кыыспытын алух айахта көрөбүт. Мунньустар түгэммитигэр ким эрэ төрөөбүт күнүгэр улахан тонанык бырааһынньыктарга мунньустабыт улаханнык. Онно хаамай мин бэлиэтээн тэхпинэ бары бииргэ аһыыбыт ханнаран тоххана дьоххой. Кафега, рестораҥҥа аһыы сирдэ көрөн аһыахпыт. Ото сайыҥҥы иин кэмҥэ Сайыҥҥы билиҥ дойдугутугар бараҕыт. Дойдубутугар мин иккис дойдум Амма. Ону тахаммытын өрүскэ таханнаран киирээччибит. Балыктаан. Балыктыырбытын мин наһаа балыктаабаппын, кэргэним сэ балыктыырын ытык сөбүлүүр олох. Балыктыы барым диэн олох аммаҕа балыктыылааччыбыт. Отен олох үчөн үлэлээ үлэлээ буолаҕын да. Хайдах хынньанаҕын? Бу хынньалан дьиэбэт диэн оҕолорбун көрдөхпүнэ үөрэлэрин көрөммүн хынньанабын. Тугунан даҕаны уханан, Ол мин олох Тугаһуохпун. Яр киддин хытынан биһаан аха. Чааһына дьиэ олороллор кинилэр. Чааһына дьиэлэтэ бүппэтэ буолуо ээ. Чааһына дьиэ аттына кыһын билиҥҥи тымныгы халлаан турар, оны та көрөстө дьиэ ханада. Оннука. Ум томботун гына инде кудун. Ото бу видеоларга, хаартыскаларга көрөрбүтүнэн дьэ көхтөөх кыттыыны ылаҕыт быһылаах уһуйааҥҥа дии. Аха. Оҕолорбут оҕолорбут уһуйаанна көрүннэ көрдөспүттэрэ. Дед Мороз буолаҕыт дьону билиммит ханна хайыахпытый? Билэһэ булахпыт. Эттэн саҥа дьылга бэлэмнэнии хайда бэлэмнэ дьааты? Харыйаҕытын туруордугут то? Биһи итини иһитэрдэххинэ били семьянан хайырбытыгар булан били сайын хайаан даҕаны айылҕа хонноро таһаарабын барыларын. Наһаа сөбүлээбэттэр буолаах олин ким да өйдөөбөт. Кэссиэн баҕарбат. Ким да кэссе курутун били айылҕа оҕолорбун соһо дьабын. Уну бэйэм сирэ аһын экирэтиһэбин. Ото аҕабыт былаана сайын били тутууга үлэлиир буолан кини олоччу көстүбэт дьиэтигэр. Саамай үлэ үгэнэ буолар. Ол иһин булааны бу оҕолорбутун хубуруппутунан дьэ тыаҕа тахсабыт. Ону хоно өрүү палатканан хоно хатарбыт игини наһаа сөбүлүүбүт дьиҥинэн. Оттон саҥа дьылга бэлэмнэнии биһиэхэ эмиэ тоти харыйаны бары муһуннахпытына биирдэ туруорабыт диэн. Ону били бу бачча элбэх киһи биир кэмҥэ мустарбыт сүрдээх вопрос буолар. Ол иһин булаҕына кэтэһэ дьыбыт эдьиийбит соло буоларын. Ата саҥа дьыл хаҕана туруорааччыбыт. Наһаа эрдэттэн буолбаккабыт эрэ. Онно саҥа дьылга дьиэбитигэр били хаар иин кырыйтаран оттон үлэлэт хайыы хатыыбыт илиилэринэн тугура гынан бары көхтөөх кыттыны ылалларыгар ийэ киһи быһыытынан мин дьэ ну организациятын оҥоро сатыыбын. Хаҥа дьылы бары бииргэ көрсөҕүт. Дьоттон Ангелина эн бу билигин төрөппүттэргин кытта биир эйгэҕэ тэбис-тэҥҥэ олох били тэҥнээхтэрин курдук үлэлии сыртаҕын дии. Чуолаан ийэҕин кытта буолуо, онуттан төрөппүттэргэр хаамай үчүгэй хаачыстыбаларын тугу бэлиэтээҥҥин этиэҥ этэй? Хада эһин бир холобур оҥостоҕун, кинилэр ийэҥ эйиэхэ бэйэтин тус холобурунан эйиэхэ бу эйигин сыһардаҕа дии, эйгэҕэ дии. Аха, итини. Отон туох ийэбин аһаа кырдьык холобур оҥостобун, хайдах бириэмэтэ суох үүрэ-көтө сылдьар, ынырык элбэх үлэҕэ көстөр да. Студияны онно тугун эрэ киэргэтэн дуу, паапалыын киэһэ түүннэри кэлэн киэргэтэллэр, саҥа дьылга иһин бэлэмнээн. Ону иһин көрө-көрө мин бэйэм эмиэ инник тугу эрэ арыныахпын баҕарабын диэн толкуйга кэлбитим. Онтон аҕам булаана эмиэ бириэмэтэ иһин хоох булаа диэн туох бары бииргэ сылдьарбытын сөбүлүүбүн, ханна эрэ тэҥҥэ тыаҕа тахсан дуу, күлэйдээн дуу сылдьарбытын. Онно бэйэм эмиэ инник хайыахпын баҕарабын диэн толкуйдуубун. Ото бу дьарыккыт билигин дьарыктана сылдьар дьарыккыт эһигини түмэр да буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэни хайда эрэ биир эйгэҕэ, биир интэриэскэ, биир сыалга-сорукка иһин биир тиэрдэр буолуохтаах. Дьэ манныкка улахан иһин биир үлэттэн тахсар, дии холобура мин итинэн дьарыктаныахпын баҕарбаппын да диэн туруохтарын хэп буолуо диэн оттон ыал ийэтэ эн маны биир хаамай сүрүннээччи эн буолуохтаах. Дии, аһаа, итиннэ тугу бэлиэтээн, сүбэ-ама курдук этиэҥ этэй? То уопсайынан элбэх оҕолоох ийэҕэ үлэлиир-хамныыр уопсайынан ыарахан. Маннык элбэх кыра оҕолоох буоллаххына. Но биһи буоллаҕына би оҕону үлэҕэ кыра эрдэхтэриттэн сыһыарабыт. Хэп үлэ киһини буорту гыммыта диэн суох. Уонна оттон аатырбыт педагог Макаренко да этэринэн буллаҕына үлэнэн оҕону иитээһин буолла дии. Ол ону биһи тутуһабыт. Оҕону кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ сыһыарар буоламмыт били бэйэбит холобурбутунан, уонна кинилэр тугу сатыылларынан, оттон наһаа даҕаны били хара күһэйбэппит. Ол эрэн иһин биир наада диэни өйдөтө үөрэтэбит. Ол иһин оннук гыннахпытына эрэ оттон оҕо кыра эрдэҕиттэн били сыаллаах-соруктаах буола улаатыа, үлэнэн киһи буолуо диэн эрэнэбит. Оҕолорбут чөрдуннары тиийдэхтэринэ хайдах ииппиппитин көрөр инибит курдук бака үчүгэй. Баран иһэбит. Тонна аҕабыт булаана үһүрдээҕин мин кэргэммэр наар били хайыбын. Иккиэн үллэстэбит. Киһи оҕотоҕун кыайбат хэп, ону булаана холобура кыайбат булахпына кэргэммэр этэбин. Бүгүн эн уруок аахтар. Биһиэхэ аһасыар да били барыта күүстээх былаан. Бу барыбытыгар олох ким эрэ былааны кэстээн бу киһи дьоннортон бу былааҥҥа хайаан да бу улахан кыспыт, орто кыспыт хайаан да киирэ сылдьаллар. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ ол былааҥҥа туох эрэ эбээһинэстээхтэр, биһи эмиэ бары туох эрэ эбээһинэстээхпит. Аны дьэ Биир механизм үлэлиир булар. Аха. Аны били тэйиччи олоробут, куораттан тэйиччи олоробут. Онтукан эмиэ туспа туох Айаны учуоттаан. Аха, айаны учуоттаан били барыта бириэмэнэн, кэрдиинэн уонна тугунан хайаан һырыттахпытына иһин барыта сатанар курдук буолар. Аха. Ол мин ханыахпар оҕолорго үөрэтэр. Былааннанан уонна үлэҕэ сыстыгас буоларга. Ол былааннаатаҕына онтукатын туолуо ситиһиэ, онтон былааннабакка хайдах баарынан туран онно хойутуон да сөп, ситиһимиэн да сөп буоллаа дибатта. Дьэ оннук барытыгар баар буоллаа дии дьиҥинэн оннуттан кыра эрдэхтэн сыһардаххытын оннук улааталлара буолуо дии. Оттон бу элбэх оҕолоох ыал буолаҕыт, оннуттан баҕа санааҕытын истиэххэйин. Бу хайдах маннык бэйэҕит холобургутунан уонна ыал аҕа холбоспут ыалларга тугу этиэххитин баҕараҕытый? Чэ Айтал. Бэйэм тугум оҕо дьон киһи дьон этэринэн олох ибэккиитэ булаа дии. Оҕо так үс оҕо, түөрт оҕо, икки оҕо улахан оруолу оһу. Бар да бар оҕо диэбит. Дьиэҕэ оҕолорбут суох була эбээбитир ытааччыбыт, билэбит өрөбүллэргэ тыһынньанааччыбыт, онно ол. Оҕолорум хоплохтан андара дьиэм хоҕодохсуйан хааммыт курдук буоларна. Уу чумпу, ким да үһүйбэт, ким да таабат, киһи чуҥкуйан хаалар. Наһаа үчүгэй. Олоруммун кэргэммэр этээччим. Оҕолорбут суох дахара тугум эрэ тиийбэт курдук булан хаалар. Чоттон оннук эрэ буоллун, эһиги дьиэҕит иһэ өрүүтүн оҕо саҥатынан толору буоллун. Өссө сиэннэр кэлиэхтэрэ диэххэ. Өссө да элбии туруҥ диэххэ. Абаковтарга махтанабыт кэлбикитигэр. Оннуттан биһиги кылгас угуйу кэнтэн көрсөхпүт. Представьте, на вашем рабочем месте появляется чужая флешка. Подключить ее из любопытства или проверить содержимое? Ни то, ни другое. Сегодня вы узнаете четкий алгоритм действий, который защитит вас и компанию от киберугроз. Первое и главное правило – не прикасаться к носителю, даже если на нем написано «важные документы» или фото с корпоратива. Это может быть ловушка. Немедленно свяжитесь со службой информационной безопасности. Важно указать точное место, время и описание носителя. Это поможет специалистам быстрее оценить риски. Не перемещайте флешку. Ее могут проверить только специалисты с помощью защищенного оборудования. Ваши действия могут уничтожить следы атаки. Если флешка все же была подключена, запустите полную проверку антивирусом. Даже несколько секунд контакта с зараженным носителем могут привести к утечке данных. Запомните следующие четыре шага. Не трогать, сообщить, ждать, проверить. Ваша осторожность – это лучшая защита компании от кибератак. Аныгы үйэ арҕаһынайа саннара сиксигэр аргыы тойон оҕонньор аргыйа хотун эмээхсин ыал буолан буруо таһааран олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр туран кэмниэ кэйэҕэс хоммуоҕун олус үчүгэй арылык диэн кыыс оҕоломмуттар. Оҕонньорудоох эмээхсин Сандалаах халлаантан саҕарыа диэннэр саарбаҕа сыһыатыгар килбиэннээх халлаантан киттийиэ диэннэр киискэ кистээтилэр. Тахсар күн сандаҕатыгар чабырҕыйыгар оонньуур, киирэр күн килбиэнэ иэдийгэрэтигэр кыыс оҕо буолан улаатар. Барбатах миинин курдук ырык-сырык анараа дойду аанылан ас гынан түстэ. Ардалы апам сатам, ника-ника-ника-икпен, чуку-чуку-чуку-икпон, сыллаан сыллаҥнатыа, обулаан оллоҥнотуом, ытаама, ытаама диибин дии, ытаабыттаах баҕастаах. Үрүмэччи маҥан аттаах, үрүлү бэргэн бухатыыр, абааһы уолун умса таннары тутан, үс түүннээх күн охсуһан, кыайар өгөйүн туппута эбитэ үһү. Үс түүннээх күн оһуокайдаабыттар, түөрт күннээх түүн олоҥхолообуттар. Оһуокайдыр оһуокай, Оһуокайдыр оһуокай, Кэйдэр эйэкэй, Кэйдэр эйэкэй, Чэйдэр эрэ оҕолор, Чэйдэр оҕолор, Илиилэртэн ылсыан, илиилэртэн ылсыан, Оһуокайдыр оонньооно, оһуокайдыр оонньооно, Оройуттан тутуоҕун, оройуттан тутуоҕун, Оһуокайдыр оһуокай, оһуокайдыр оһуокай, Эһэкэйдэр эйэкэй, Эһэкэйдэр эһэкэй, Чэйдэрэрэ сэгэрдэр, Чэйдэрэрэ сэгэрдэр, Кыталыгым кэриэтэ, Кыталыгым кэриэтэ, Күлэҕин доҕоттор, Күлэҕин доҕоттор, Оһуокайдыр оһуокай, Оһуокайдыр оһуокай, Эһэкэйдэр эһэкэй, Эһэкэйдэр эһэкэй, Ыйга тиийэ ыстанан, Ыйга тиийэ ыстанан, Күҥҥэ тиийэ күөрэйэн, Күҥҥэ тиийэ күөрэйэн, Үҥкүүлүөҕүм доҕоттоор, Үҥкүүлүөҕүм доҕоттоор, Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй. Дьэ бу курдук биһиги студиябытыгар бүгүн тойук дорҕоонунан, ону тэҥэ эһиэкэйинэн оһуохайынан дьэ биһиги студиябыт иһэ сырдыы түстэ. Бүгүн биһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибитигэр Ивановтар дьиэ кэргэни үөрэ-көтө көрсөбүт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ олох айахпытын атан олороммут көрдүбүт диэн этиэххэ наада. Хас биирдии тойугу, хас биирдии дорҕоону барытын иһиттибит. Елена Ивановна, дьэ, биэс оҕолоох ийэ буолаҕыт, элбэх оҕолоох, онон бу Дьокуускай куорат олохтоохторо. Куоракка олороҕут, тугунан дьарыгыраатый? Аха, чэттин биһи Ивановтар дьиэ кэргэн буолабыт. Ол курдук аҕа баһылыкпыт Герман Викторович Сунтаар Дьаархантан төрүттээх, суоппар идэлээх бэйэтэ. Көрөргө курдук түөрт оҕом кэлэн, биир оҕом Виктор Чурапчыга спортшкола үөрэнэр тустуунан дьарыктанар. Ол иһин кыайан кэлбэтэ. Дмитрий Петрович Коркин оскуолата. Аха, Дмитрий Коркин оскуолатыгар үөрэнэр. Уонна олаҕана биһи бары бурдук эйэлээх ыалбыт диэххэ бэйэм буллаҕына бэйэм буллаҕына Чирээйиптэр аттарынан национальнай гимназияҕа үлэлиибин фольклор куруһуок салайааччытабын Куруһуогум туһунан кыратык Сахалыы оттон олох дьиэ кэргэнинэн тэҥҥэ бу курдук сахалыы тыыны илдьэ сылдьар дьиэ кэргэн буоллаххыт үгүс күрэхтэргэ даҕаны кыттаҥҥыт кыайыылаах буолар эбиккит. Оттон элбэх баҕайы бу биһигэ столбутугар наҕараадалар, кинигэлэр, эһиги ситиһиилэргит кэлэн сыталлар. Оттон биһиги пока ийэттон кыратык кынньанан тыынна ыла түһүөр диэри уолаттарга кэпсэтиигэ киириэххэ. Эдуард. Эдуард диэммин. Мин бото дьиэ кэргэммит биһиэнэ сахалыы куттаах буолар. Куттаах биттэн бу ийэбит фольклор, хаха төрүт үгэстэрин үөрэтэр буолан ыкса ситимнээхпит диэххэ наада. Онон тэбээстээн бу ийэм фольклор куруһугун учуутала, эбээбит эмиэ хаха төрүт культуратын тэнитээччи буолар. Удьуор утумнааччылар. Аха, удьуор утумнааччылар, ону хэбээстээн мин эмиэ Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын төрүт культура халаатын түмүктээбитим. Иккитин чэбибэ сыллаахха бүтэрбитим. Оны билин этэҥҥэ коррекционный оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Идэҕинэн. Идэбинэн. Наһаа үчүгэй Ото бу хас сааскыттан эйиэхэ бу маннык ийэ тылгынан туойар, оһуохайдыыр халгын билдиҥ? Халы уопсайынан бэйэм тылбынан хаҥарбытым диэн. То бу ийэбит оҕордохпуттан, бэйэм өйдүөхпүттэн ыллыы туойа сылдьабын. Олоҥхолуу кыра эрдэхпиттэн чабырҕах, тойук, оһуокай эбэһэт баар буолааччы. Ото хаанын устун үүрэрэ буола. Хаанын устун үүрэр бэйэм даҕаны ийэ бэрэ хайаабакка бэйэм эмиэ астыгаспын. Бэйэм тардыһабын, интириэһиргиибин. Вот ону хат төрүт культурата кырдахпыттан бар. Билин даҕаны үөрэтэ сылдьаҕын. Билин да үөрэтэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Олох ыкса иннэтин биллим диир кыаҕым суох. Өссө үөрэнэ сылдьабын, өссө да элбэҕи билиэхпин наада. Оннук ээ. Оҕолорготтон уһуйааччы быһыытынан үлэлии сылдьаҕын? Уһуйааччы. Хайдаҕый дьоттон хаҥа хаҕалаан эрдэҕин дии? Хаҥа хаҕалаан эрэбин. То пока туох да диэн бу диэн этэр кыаҕым суох. Оҕолор төһө үчүгэйдик ылыналларый? Оҕолор ылыналлара үчүгэй. Тойхана билиҥҥи бу билиҥҥи кэмҥэ саха төрүт культурата олох хайдан аҕайарар. Бары интэриэһиргээн аҕайараллар, төрөппүттэр оҕолорун бары сахаҕа төттөрү маннык саха олох хайыннарыахтаахтар дииллэр, тылын, өһүн, ол иһин интэриэһиргииллэр, бары сылдьаллар. Тун үчүгэйдик ылыналлар. Сөп. Сөп. Эраттан салгы. Уолаттарга халгы бар Эдгар. Аха. Үтүө күннэн. Мин атым Эдгар диэн буолар. Мин Жатайскай техникумҥа үһүс курска үөрэнэбин. Эрдэ манна куоракка үһүс школаны бүтэрбитим. Кыра эрдэхпиттэн эмиэ ийэбин батыһан фольклор, олоҥхо, тойук, ырыа, үҥкүү дьарыктаммытым. Оннугунан билин даҕаны дьарыктанабын Жатайскай техникумҥа фольклорга эмиэ үҥкүүгэ туохха сахалыы эйгэҕэ эмиэ баарбын. Кыра эрдэхпиттэн десант аҕаттан онно манна кыттан иккитинчи уон тыллаахха Вселенной Москваҕа барам кыттан бастакы миэстэ буолан турардаахпын. Ото бастакы миэстэ буоларгар ити билигин хараххын көрдүм хэп ити олоҥхолообуккар абааһы тугун онньообуккар обраһын диэбиккэр олох этим хайдах буолла дии санаабытым. Олох оннук итэҕэтиилээхтик эн толорор эбиккин. Турукка хайдах киирэҕин? Хайдах киирэҕин турукка? Турукка Микрофон. Микрофон Турукка киирэрбэр бэйэм. турукка киирэбин хара. Кырар кырар дахпыттан инник. Ийэм үөрэппитэ. Онно бэйэм эмиэ тардыһылаахпын. Фольклор эйгэтигэр. Табыллар эбит ди. Табыллар. Бэйэм сөбүлээммин инник турукпар Икки киирэбин. саастааҕар сыанаҕа уже таххыбыта. Отон театр артыыһа булахан бараан да сыана артыыһа улахан. Уже кэлин. Кэлин дьэ. Ата былааҥҥа манна хадара Туох идэтигэр үөрэнэ сылдьабын диэтигини? Жатайский техникумҥа сварщик дьыала Сварщик. Тон олоххо туһалаах идэ. Аҕабыт аҕабыт үөрэппитэ. Техникаҕа туохха техникаҕа сыһыаннаахпыт. Уолаттара барытын көрдөхпүттэн Булка, алка, барытыгар, барытыгар ыстаҕас. Оннук оттон эр киһиэхэ наадалаах идэ буоллаабат, ханнык да кэмҥэ иһин биир туһалаах буолуо. Биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр үксүн түөрт уол дии. Биир оҕотох кыстаахпыт, ол иһин аҕабыт буоллаҕына оруола оннук улахан. Кини буоллаҕына хас биирдии түөрт уолу барытын хайдах хаха уолун иитэргэ үлэ бөҕө бара турар. Кини кыра эрдэхпиттэн барытын техника сыһыаран, бултаан-алтаан, икки иһиринэн Чурапчынан Сунтаарынан сылдьан оттоон, хайын аҕабыт уол үөрэтигэр, иитэригэр элбэх үлэни оҥорор. Елена Ивановна Чурапчыгын оччоҕуна. Аха, бэйэм Чурапчыгын. Чурапчыгын. Отто дьэ, эн хайдах дьиэ кэргэҥҥэ улааттын? Маннык эмиэ төрүт тыыны, төрүт култуураны илдьэ сылдьар дьиэ кэргэҥҥэ улааттаҕыҥ буолуо дуу? Мин аха, мин өбүгэлэрбэр бааллар. Оһуокайдьыттар, олоҥхоһуттар, норуот ырыаһыттара. Онтон эмиэ утумнаан бэйэбин олох өйдүөхпүттэн, олох ырыаны-тойугу олох хысса сылдьыбыт киһибин. Ол чэрчитинэн быллаҕына ууну бэйэм эмиэ культурология халаатын фольклор көрүҥүн бүтэрбитим. Ол иһин быллаҕына билигин оттон Чирээптэр ааттарынан национальнай гимназияҕа именно фольклор ырыа-тойук, бу олоҥхобор олоҥхо, оһуокай, норуот ырыата, хомус ити көрүҥнэри барытын үөрэтэбин. Ол курдук куруһуокпар билигин билиҥҥи оҕо наһаа баҕарар эбит кырдьык. Тоҕуонтан тахха оҕо дьарыктанар. Тоҕуонтан тахха оҕо дьарыктанар уонна буоллаҕына ийэлэр ансаамбыллары тэрийбитим. Бу гимназия оҕолорун ийэлэригэр көҕүөр ойуу диэн. Ол онно эмиэ сүрдээх көхтөөх ийэлэр бааллар. Уонна инники былааным диэн өссө үс көлүөнэни ситимниэхпин баарабын. Холобур, оҕо, ийэ аҕа уонна эбээ эһэ. Үс көлүөнэ симнээн үчүгэй ансаамбыл оҥоруохпун баарабын. Инники былааным. Аха. Ото бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥит олох хас сыллаахтан куоракка олохсуйан олороҕутуй? Биһи куоракка кэлбиппит Уолаттар олох кыра дьахтартан үөрэнэллэр да куоракка? Аан бастаан Чурапчы үөрэммиппит. Чурапчы гимназиятыгар үлэлээбитим, бэйэм эмиэ бу фольклор куруһуогун салайааччытынан. Онно үөрэммиттэрэ бу икки улахан уол. Онтон бу кыралар манна кэлэннэр үөрэммиттэрэ а Дьокуускайга. Аҕыс аҕыс сыл буолла да кэлбиппит дии. Аҕыс сыл буолла. Потон дьиэ кэргэҥҥит туһунан өссө билиһиннэриэххэ, дьэ кэргэҥҥинээн ханна ыал буолан, билсэн. Аха, биһи манна куоракка билсибиппит, манна Чурапчы ыал буолбуппут. Уонна Чурапчыга олордохпут, онно олохсуйан олорбуппут, онтон манна көһөн кэлбиппит. Дьокуускай куоракка. Аха, онон бары Чурапчыга төрөөбүт оҕолор. Аха, бу кыра эрэ уолбут манна куоракка төрөөбүтэ. Это кыралар тустарынан билсиһиннэриэххэ. Наһаа үчүгэйдик дьэ тойук Кинилэр эн үлэлиир сиргэр үөрэнэллэр. Аха. Жара кыз Национальная гимназия. Ити күннэн мин аатым Виолетта. Улахан. Чирээйиптэр ааттарынан национальнай саха гимназияҕа үөрэнэбин. Бэһис кылаас үөрэнээччитэбин. Кыра эрдэхпиттэн ийэм ылыырга, туойарга үөрэппитэ. Уонна Элбэх күрэх кыайыылаахтара Виолетта. Үөрэҕи таһынан тугунан дьарыктанаҕыный Виолетта? Үҥкүүлүүбүн, үҥкүүгэ сылдьабын. Туойаҕын, Туойабын, ыллыыбын. оһуохайдыыгын. Элбэх күрэс кыайыылааҕа буолаҕын дии. Төһө долгуйааччыгыный? Онтон Бастаан баар этэ да? Бастаан баар этэ. Онтон үөрэнэн хаалбытым. Үөрэнэн хаалбыккын. Отто бу дьиэҕэр маннык үөрэтэҕин дуу, элбэтэр үксүтүн туохха тиэҥин үөрэтэҕин? Уруһуктарга. Уруһуктарга тиэҥин үөрэтэҕин дуу? Этэр туохтаргын? Тыл. Тылын, өһүн. Дьиэбэр үөрэтээччибин куруһуокка сылдьан. Виолетта улаатаха киктин буолуоххун бааран, туох үлэһит буолуоххун баараҕын? Быраас буолуохпун бааран. Быраас буолуоххун бааран. Дьоҥҥо көмөлөһүөххүн баҕарам. Наһаа үчүгэй дьиэ. Дьэрэ Виталий Иванов. Дьэрэ Виталий Иванов хас саастаахын дьэ? Сааһын хас буоллай? Хэтте саастаахын. Ээ, бастакы кылааскын да? Иккис. Э, иккис кылааскын. Ханныкка үөрэнэҕин эчэ? Эгынга. Эгынга. Ээ. Үөрэ үөрэҕи таһынан тугу дьарыктанаҕыный? Тустунан, футболунан. Спортсмен. Спортсмен. Бу уолаттар бары тустунан дьарыктаммыттара. Чурапчыга тиис да бары, аха. Ол курдук ол чэрчитинэн биир уолбут улахан эмиэ республикаҕа биллэр. Витя хэттис класс көрүнэр. Виктор Иванов. Виктор Иванов. Хэттис класс көрүнэр, билигин олох били күрэхтэһии буолаары турар буолан эмиэ кыайан кэлбэтэ. Ситиһиилэри баҕарабыт уолга. Элбэх кэккэ ситиһиилэрдээх, мэтээллэрдээх. Мэтээл диэбиккэ диэри бу онон наһаа үчүгэй почетный диплом. Семья года 2019 сыллаах. Бу хаһан ылбыккытый дьэрэ? Бу олох Чурапчы улууһугар аан бастакы биһиэхэ түөлбэттэн халаммыта. Или Чурапчы түөлбэлэр түөлбэлэр бааллар дии. Аха түөлбэлэртэн тэн семья дьиэ кэргэн күрэҕэ буолар буолла диэбиттэрэ. Онно кыттаҕыт то диэбиттэрин тутатына сөбүлэспиппит. Эп тутатына сөбүлэспиппит. Инньэ гынан түөлбэҕэ кыайаммыт улууска кыттыбыппыт Чурапчы улууһугар. Улуустартан кэлэннэр эмиэ э били аха кэлэннэр нэһилиэктэртэн кэлэннэр кытыннахтара дии. Онтон улууска кыайаммыт аны республикаҕа кэлбиппит. Республикаҕа кэлэммит Хүрбэк ыалтан бастаатыбыт. 18 улуус кыттыбытыттан. Онтон аны эбиитин 2019-ка дии, онтон 2020-ҕэ буоллаҕына республикаҕа кыайбыт ыалы туохха Москва куоракка Всероссийскайга ыытабыт диэн. Аха, бу ыытар. Аха. Всероссийскайга бараммыт, онно дьэ видео, оннан уһулламмыт, туох били алнаайым буолан хаалбыта дии, пандемия буолан. Инньэ гына кэтэхтэн уһулламмыт, онно эмиэ бастаатыбыт. Аха. Инньэ гынан ол ситиһии мин оҕолорум ситиһиилэрэ дии саныыбын. Хаһан даҕаны туохтан да толлон турбаттар, наар мин эттим даҕаны хараас, ким даҕаны хоох, ону хатаабаппын, маны хатаабаппын диэбэттэр. Түмүллэ түһэбит, хомулла түһэбит уонна дьиэбит киэһэ аргыйа олорор буолааччы. Бэлэмнэнэн бэлэмнэнэбит түмсэн бараммыт. Дьэ маннык улахан наҕарааданы эҕэрдэлиибит. Махтал. Ата билигин өссө кыттыаххыт этэ дуо, холобур? Билигин кыттабыт. Соторутааҕы Соторутааҕыта аха миссис лига буолбута. 2009 онно Бэс лаахади. Онно миссис Грация буолбутум. Онтон бу кыыс ийэтинээн диэн күрэх буолбута. Эмиэ бу куорат иһинээҕи туох онно күрэс аха. Онно бу Виолетталыын кыыспынаан кыттаммыт эмиэ бастаабыппыт. Наҕараада күн кэлэ турар дии. Оттон бу маннык күрэхтэһиилэр холобура тугу биэрэллэрий? Киһи сайдара буолуо дии. Аха, киһи дьону көрөн сайдар, холобур ситиһиини биэрэллэр була киһиэхэ бээтигэр олох аха үчүгэй бааты уже били хайаан даҕаны ситиһиэхтээхпит диэммит күрэххэ киирэр булахпыт дии ким даҕаны били кыайыахтаахпыт ситиһиэхтээхпит диэн Вот онно главное уверенность берер. Уверенность берер, нучулай таххана опыт берер. Холобура элбэхтэн күрэхтэргэ, элбэх мероприятияларга кыттаҥҥын үөрэнэн хаалаҕын. Киһи гынаат дьэ үөрэнэн хаалар. Киһи дьон хараҕын ортотугар сылдьарга уже толлубат тостубат буолан хаалар. Ханаҕын толору этэҕин. Ханаҕын толору этэбин холобура туохтан даҕаны маннык вопрос ыйыталлар онно били хаайтаран туран хаалбаппын эни. Холобура бу элбэх туохтан кыттыбыт буламмыт ыныр элбэх сыананы кэрийдибит ол бар хири дойдуну көрдүбүт куорат сыаналарын барытын Ото Эдуард эн төрүт халааны бүтэрдэҕин. Төрүт культура. Төрүт культура киэнин. Оттон бу биһиги ханаалбытыгар эмиэ бу маны Күрэстэр буолааччылар. Проектар элбэхтэр дии. Олоҥхо баатыл. Таһдьыбытын ду бэтэр иннигите былаанныгын ду. Пока былаан быһыытынан суох. Мында элбэхтэ кэлэ сылдьыбытым. Кэлэ сылдьыбыта. Кэлэ сылдьан. Ити күрэхтэргэ кыттыбатаҕын да? Кыттыбатаҕым. Олоҥхо баатылга кэлэн көрө сылдьыбытым. Кыттыыны ылыахтаах этим олорон үөрэхпинэн табыллыбатаҕа. Так манна элбэх биэриилэргэ бырайыактарга сылдьааччым. Олоҥхолуугун бэйэҥ? Олоҥхолоон. Олоҥхолоон оһуокайдаан. Фольклор көрүҥүн бары. Кэлээр олох. Үөрэххэ хаалларар. Үлэҕин Москваҕа хасса да бараһарта эдик. Били туох ыһыахтар дии. Культура колледжына эйгэ диэн туох бар. Ансамбл бар. Ол ансамблынан биһи Москва куоракка уонна Санкт-Петербургка бараммыт ыһыахтар диэбит. Сылын аайы, сайын аайы Захар Николаевичтаах кытары. Захар Николаевичтаах. Ыһыахтар диэн кэлэбит. Манна куоракка эмиэ Миинэйгэ Бутуймаада ыһыаҕар иин бараммыт. Кыттыыны ылаҕыт. Кыттыыны ылабыт. Оттон холобура эн бэйэҥ бу идэни баһылыыр эбиппин диэҥҥин хаһан баһаарыммыккыный? О, чиһин эттэххэ ото Кэнники? Кэнники хоҕус баһаар. Эрдэ олох бастык иккис курска киирэн бараммын. Мен уотах баһылаах тухайдах Ону саарбахтаан эмиэ Элбэх толкуй баар этэ. Ол кэнниттэн дьэ дьин чахчы итэҕэйэммин бэйэбин ууран тураммын үөрэтэн көрбүтүм. Дьэ онон онно сөбүлээбит. Миэнэ быһалаах быһаха курдук. Мискечи кэлбит. Онтон киһи хадара устудьуон буоллаҕына, үлэһит буоллаҕына, хадара кэннитин эргийэн көрөр. Уонна бу махталлаах эбиппин диэн хадара ханаа бэҕэр түмүк курдук оҥороҕун дии. Эн инньэ холобура билигин ханаан көрдөххүнэ кимиэхэ ордук махтанаҕыный? Ата бастан туран иһин биир бу төрөппүттэрбэр буллаа дии. Ийэбэр аҕабар хайдах ордук иитэн таһаарбыттарын, фольклорга саха төрүт культуратыгар сыһыарбыттарын, Оны уһуйааччыларбар, культура колледжка барыларыгар махтанабын. Кураторбар Василиса Вячеславовнаҕа уонна маастарбар Михаил Николаевич Винокуровка. Онно бииргэ үөрэммит оҕолорбор буллаа кинилэр кытта тэҥҥэ сылдьаммын биир эйгэҕэ киһи хайдар үөрэнэр эбит диэн аатым. Ото төрөөбүт төрүт тылын баһылаабыт эрэ киһи атын эйгэҕэ иһин биир ситиһиилэнэр диэн этэллэр. Эн манна хөпсөһөҕүн? Хөпсөһөм. Толору толору санааҕын этэҕин, бэйэҥ бу олоҥхолуугун, оннотон олоҥхо тылынан бу олоҥхолуур киһи холобура олох туохтан да иҥнибэт толлубат буолар диэн этэллэр дии. Онно хөпсөһөбүн. Эдуард бэйэҥ ыалгын? Ох, ылбатахпын. Э, холостойгун. Сөп. Дьэрэттон. Салгыы. Ата бу карачан ол наһаа чүйдүк көрөр мин дике. Ханнара көрбүппүн быһылаах иин диир быһылаах. Онда ким Виталий Виталий Бээн тустунан дьартынабын диэтин дии. Хас килэҕэ тустааччыгын эже? Хас килэҕэ? Ыйааһынын хаһый? Күрэхтэһэр билин биле наар дьарыктанар. Дьарыктанар. Ханна дьарыктанары? Дүссешат рига дьарыктанар. Дүссешат. Сепоттон бу Елена Ивановна эн хим бир ити аҕаҕыт айаҥҥа сылдьар быһылаах дии идэтинэн эмиэ наар айаҥҥа сылдьар курдук онуттан Оҕо таһыыта бу оҕону бу бу иннинэ биһиэхэ ыаллар кэлэһэр тылар олох барта былааннааһынтан туолар биһиги итинник эрэ элбэҕи ситиһэбит дииллэр. Дьэ тэһиэхэ хайдаҕай? Улахан оҕолор көмө буолаллар дуо эйиэхэ? Улахан оҕолор көмө бөҕөтө буолла. Эдик улахан оҕо буоларын быһыытынан бу оҕолору барытын оҕолообута Эдгардын иккиэн кыралары. Инньэ гынан улахан проблема көрбө хайаабатахпыт. Билигин улаатаннар уже бэйэлэрэ самостоятельно сылдьаллар, уопсайдаахтык буоланнар. Видео планы чурапча бар диэтим дии Виктор. Ол иһин бу икки кырабыт бар бэйэбитигэр. Онно татаһыыбыт, кэлиибит барыбыт тэҥҥэ. Бэйэм эмиэ онно үлэлиир гимназия үлэлиир буоламмын иккиэн онно үөрэнэр буоланнар үчүгэй. Ыарахаттары көссүбэппит. Кэлэр бирге барарбытыгар барар кыстаһа дьарбылахпыт. Оттон баҕар туох эрэ үгэстээххит буолуо бу бииргэ муста түстүгүт даҕаны оттон ити күрэхтэргэ игин бэлэмнэнэбит диэн эттигит дии. Оттон аҕаҕыт эмиэ эһиэхэ кыттыһар. Кыттыһар. Аҕабыт аһаа. Аҕабыт Эмиэ туойар? Аҕабыт отон кыра даҕаттан дьигинэн туойан хайаан иһэн кэники улаханнык дьарыктамматах. Ийэтэ биллэр ийэбит Лариса Николаевна Иванова диэн ырыа дьаархан. Биллэр оһукайдьыт, тойуксут. Ити аха хунтаар. Хунтаар дьаархана. Кинини утумнааммыт оттон бу оҕолор эмиэ утумнааннар маннык тахсыылаахтар булаа дии. Икки өттүттэн бэриллибит талааннаах оҕолор бу. То биһи маннык кыдьабыт хэп эрээри ол биһи аҕабыт хүрүн оруола төбө өй дии. Туох баар идеялары туох баар хайдах гыныахха сөбүн барытын аҕабыт токуй. Идеяны кини олох хайыыр. Хайдах киирэргитин тахсаргытын, ким онно турарын барытын тоҕо эрэ Бүтэһик тыл аҕаҕытыгар. Бүтэһик тыл аҕабытыгар бастакы уонна бүтэһик тыл аҕабытыгар. Кини буоллаҕына барытын ол сүбэлээн-амалаан, кини эппитэ хаһан баар хөп булар. Хаһан даҕаны тугу да сыа эппэт курдук. Аҕалар биһэн туттарбыт Оттон Эдгар салгыы бу түтүгэр өссө хайдах хайдыаххын баҕараҕыный төрүт бу маннык тугу дьэһэдьарга олоҥхолоон эйиэхэ ханнык ордук чугас курдугуй оһуохай этэриҥ дуу Кырдахпыттан олоҥхолуум мин. Хаама олоҥхоҕо чугаспын. Халгы олоҥхолон буолуо дьаһаныыбын. Дьиэ кэргэммин кытта. Алта саастааҕар культура министрин Андрей Борисов гранын ылан турардаах. Ол курдук олох ол хыанаттан түспэт этэ. Мин наоборот культура өттүнэн Эдгара барар буолуо дии санаабытым. Антон эдик эмиэ тоһин бир ник талаан тахсан кэлэр булаа ди. Кыра дьоннор тэбис тэҥнэр этэ, иккиэн элбэхтэ выступайдаабыттара, игирэлэр дииллэр этэ. Киэҥ конкурс бөҕө кытталлар этэ үрүҥ уолан буолан, туйгун уолан буоллун. Ата билигин даҕаны хойут буолбатах. Баҕар салгыы ол идэтигэр эмиэ үөрэниэххин сөп буоллаа дии батта. Мин холобур тустаах дьыбытым уонна ыллаан кэлэн барбытым. Хаан да хойут буолбатах. Хаан да хойут буолбатах эбит. Оттон дьиэ кэргэннэн хайдах ынньанаргытын хөбүлүүгүтүй, туох үгэстээххитий? Дьиэ кэргэннэн оттон чааһарын эрэ Виолетта, дьиэ кэргэнэн тугун Саҥа дьылга көрсөҕүтта. Бары мустабыт, быраханьык аайы бары мустабыт. Арыйаҕытын симээтигит ту? Симиэликпит. Элик. Эрдэ симээтэхпитинэ туга хаалааччыбытта. Ол иһин симииликпит. Хайдах баҕар туох эмэ ураты бэйэҕит эмиэ туохтааххыт буолуо хаҥа дьылы көрсөргө игин. Үгэс курдук. Үгэс курдук дьиэ кэргэнинэн бары көрсөн битылабыт. Ас астаан. Ас астаан. Энен аргытын хөбүлүүр. Телевизор көрөн. Сайынын сир астыырбытын, бары оло бииргэ сылдьабыт. Оттуурбутун, мастыырбытын. Таар дордоро. Чурапчы таххаҕыт. Чурапчы тахсабыт. Аха, кэлэ бара сылдьабыт. Ата бэйэ хэмэнэ үгүспүт уратыбыт диэн холобура дьиэ кэргэнинэн бары наар бииргэ сылдьар. Наар бииргэ холобура орох дьоннортон иһиттэххинэ туспа иһин дьыллылар эбит. Иһиттэххинэ. Холобура мин биирдэ опыт баар та биирдэ хонтарга баран хаҥа дьыллаан көрбүтүм. Ох, куһаҕан этэ. Это куһаҕан буолуо да. Ох, эрэ тиийбэт. А, лучше такая не в своей, не в своей тарелке деп кудайта. Уже хунтардар көрөн хомойдулар буолуо. А, то Отон үчүгэй үчүгэй этэ. Раритан Атын оҕус этэ Син биир, ол куһаҕан онтон дьэ Дьонун сылааһа тиийбэт. Аха, онтон дьэ бу кэлэн бу былырыын бииргэ ылан бараммыт ээ дьэ маннык ылар эбит. Биллэҕин де хайдаҕын дии. Онтон уже тэйсэбитир иин ыарахан оҕус буолар буолуо. Ыал буолан барарбытыгар хайдах Ыалгын барыларын Дьаҕалыан буолла Бээҕэ Аны күнүн элбээн элбээн бары нугулар буолар буолла дии. Аа шөйдүттэн бир киһи хайда эрэ хаҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга курдук хаһан баҕарар онон кэлэн иһэр хаҥа дьылын эҕэрдэлиэххэ бииргэ биир эйгэлээх саҥа дьыллыргытыгар оннуттан өрүүтүн бу курдук олоххо көхтөөх буолуҥ диэн битэһиэхэ баҕа санаабытын этиэтибит уонна бу төрүт культурабытын илдьэ сылдьаргыт олус хайҕабыллаах элбэх даҕаны көрөөччү билигин эһигини хайгыы көрбүт буолуохтаах өрүүтүн бу курдук оттон оҕолор ийэ тылгытын сүтэрбэккэ илдьэ тарҕата сылдьаргытыгар биһи баҕарыа этибит. Ото күндү көрөөччүлэр, биһиги бу нэдиэлэтээҕи биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Өссө биир нэдиэлэннэн чэппиэр күн эһини кытта эмиэ көрсүөхпүт. Оннуттан бу кыһыҥҥы тымныга халыҥ танна сылдьыаххайын киһи кыраттан даҕаны сыыстарар эбит. Уоннаттан бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылга хайатар даҕаны баҕа санааларбытын кумааҕыга сурунаммыт ситэ иликпитин ситиэххэйиҥ. Ситиэххэйин. Уоннаттан үс эрэ нэдиэлэ хаалла. Кэлбит эбит. Саҥа дьылбыт. Суолга сэрэхтээх буолуоххайын, туман боҕото буолла. Оннуттан пешеходтар эмиэ суолу тураары турангыт эмиэ үчүгэйдик хаҥас уҥа көрүнэн баран туоруох. Онон хас биирдии ыалга өйдөһүүдө өйөһүүнү баҕарабыт. Аныска бииргэ көрсүөххэ диэри.